Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аӷа хәымга иҿагылан, хацәнамырха еибашьуан ҳаԥсадгьыл аҵеицәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан арҵаҩцәагьы. Дара рҵарааӡаратә усқәа ааныжьны ҳаԥсадгьыл ахақәиҭтәразы игылеит. Аибашьра амцашыра иагәылсыз ҳарҵаҩцәа гәымшәақәа иахьагьы ааԥсарак ҟамҵаӡакәа аџьабаа ду рбоит изызҳауа аҿар реиҵааӡараҿы. Дара иахьа ргәы ззыҳәо аҭынч ԥсҭазаара ауп. Зегьы ҳаззымаҵ анеишьа аҭынчроуп. Ишәымазааит зегьы агәабзиара. Иҟамлааит ахааназ ари адгьыл аҿы уаҳа аибашьра. Аџьабаа ҳбозар, аџьабаа жәбозар, дарбанызаалак, дхәыҷума, дума, убри абзиа иазкызааит, аҿиара иазкызааит, аҵаҩцәа ирызкызааит, урҭ рызҳара иазкызааит. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, избанзар, ҳара ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра амоуп, ишьақәгылоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, аха ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа даара ирацәоуп. Убырҭ зегь рыӡбаразы ҳара зегьы ҳнапы иалҳәо аус ҳауроуп. Ари аҭоурых аҿы ус шьамҵыц. Ажәлар маҷ аҟазаареи аҟамзаареи ирыбжьагылон, арҭ еиԥш еидгылан рыԥсадгьыл ихьчеит. Иахьа 30 шықәса, 30 шықәса ари имаҷу қәраӡам. Иахьа аԥсуа жәлар гәаҿа-бӷаҵа рыԥсадгьыл аҿы инхартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Аԥсуа жәлар зқьышықәсала иззыԥшыз, изызгәаҟуаз ахьыԥшымра ҳамоуп. Иахьа хатә ҳәынҭқарраҿы ауаҩы дыҩны изҳаны иԥсадгьыл амаҵ уиртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Абри зегьы-зегьы аазгаз, зшьа зказҭәаз иахьа ҳаԥсадгьыл аҵеицәа иҭахаз рыԥсаҭа бзиахааит. Иахьа зыԥсы ҭоу, аиааира аагара азыҳәан аџьабаа ду азызбаз зегьы идуӡӡаны ишәыдысныҳәалоит. Агәырӷьареи агәамчи Анцәа ишәиҭааит. Арҵаҩцәа, аветеранцәа аиааира 30 шықәса ахыҵра рыдныҳәало ирзеиҿкаан агәырӷьаратә усмҩаԥгатә. Ашкол хәыҷқәа шәаҳәеит, икәашеит, аибашьра иазку ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Иҟалалоит аԥсҭазаараҿы еиҳа иуадаҩу аамҭазы арҵаҩы иду аҭакԥхықәра дырны, иҵаҩцәа акласс уадаҿы иреиҳәоз ажәақәа аԥсҭазаараҿы иҿырԥштәала ихаҭа ианышьақәирӷәӷәо. Ус еиԥш рхы аарԥшра рылшеит арҵаҩцәа. Абра ҳтәанаҵы, сааҭки 15 минуҭ рыбжьара, сара шықәсык акәым, жәашықәса абас иаасхыҵны ицеит, абарҭ рҩызцәа хәыҷқәа ахьааиуа ҳашьҭахь. Абарҭ рҩызцәа ауаа ргәы ҟаҳҵандаз ҳәа ашәа зҳәо, икәашо, рхаҵкы срыкәыхшоуп. Изааӡаз анацәа, абацәа сшәеихырхәоит. Арҵаҩцәа зџьабаа иҳараку. Ара ахәы аӡбахә рҳәеит, арҵаҩы цқьа аԥара акәӡам ашкол ахь дназго. Арҵаҩы цқьа абни ихәыҷқәа мышкы дрыгхар ҳәа дшәаны, ичымазара лхаршәны, аԥҳәыс зегьы ааныжьны, лара лхәыҷқәа ааныжьны ҳахәыҷқәа лааӡон. Ҭабуп. Арҵаҩцәа, аветеранцәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп зашьцәа ирывагыланы иеибашьуаз аҭыԥҳацәагьы. Ахәыҷқәа Аԥсны аиашазы амраҿы сызгыланы иҟоуп, иахьа аҿар бзианы изҳаны иҟоуп, аҵарамш рҵо, аибашьра абарҭ асахьақәа рыла уи хашҭшьа амаӡам, ирхамышҭуа, пату ақәырҵо, аха дара ирзымгеит, рцәа ианымруа Анцәа иҟаиҵааит иахьа адунеи аҿы иҟоу зегьы аҭынчымра, Аԥсны жәлар аламӡо, аԥсуа ибараҟ аԥхьа иргыланы ҳАԥсны аҭынчра ҟало. Изаҿар зегьы шәзеиӷьасшьоит аҭынчра, аҵара ду шәҵара, аиааира ду абри абираҟ ишәго, еснагь, еснагь аԥхьа иргыланы, аҵара аԥхьа иргыланы Анцәа иҟаиҵааит, ахысыбжь рго, азҳара, аҿиара иго, иҭабуп идуӡӡаны аиҳабыра, еснагь шәылаԥш ҳхуп, хаҭала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, абранӡа абри абжьарак угәы угьарԥшаауеит, абри аҩызагь ыҟазма уҳәо аҟынӡа ҳнажәгеит, иҭабуп идуӡӡаны, абацәа, анацәа, арҵаҩцәа зегьы, аиҳабыра ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ҽаанбзиала шәнеира. Иааигәахо зегьы ирызку аныҳәа, Аиааира амш, арҵаҩцәа, аветеранцәа ирыдылныҳәалеит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа аиҳабы. Ақалақь аҵараусбарҭа ахьӡала гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи аныҳәа. 30 шықәса аԥхьа шәкалам нышьҭаҵаны, ҳашьцәеи ҳабацәеи ирывагылаз ҳҩызцәа арҵаҩцәа, иаша азыҳәан, акалам нышьҭаҵаны ишьҭыхны абџьар ҳашьцәа ирывагылаз ҳарҵаҩцәа шәҿаԥхьа ҳхырхәоит. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иаҳзаажәгаз аиааира азыҳәан, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит шәџьабаа азыҳәан. Уи анаҩс, аиааира анаҩс, Аԥсны ашьақәыргылара, ҳҳәынҭқар арӷәӷәара азыҳәан шәкаламқәа нышьҭыхны, ҳганаҿы шәнагыланы, аҵарадырра ашколқәа рахь шәхы шәырхеит. 30 шықәса шәареи ҳареи аус еицаҳуеит, ҳарҵаҩцәа. Арҵаҩцәа рнаҩс ҳара ҳҳәынҭқар аҿы ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рышьақәыргылара азыҳәан ҳганаҿ игылеит арҵаҩцәа реиԥш егьырҭ азанааҭқәа змазгьы ацхыраара азҭаз, зегьы ааилакны, 64-ҩык аҵараусбарҭа иаҵанакуа аветеранцәа ҳамоуп. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа арҵаҩцәа аветеранцәа ирзеиҿыркааз аныҳәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Аветеранцәа рԥышәа ҳҿар мҩақәнаҵоит, рыфырхаҵара, ргәымшәара ааӡагоуп еиҵагылоу абиԥаразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.